lahir Ibu? Ibu, tujuan saya di sini untuk melatih batuk efektif kepada Ibu Fitri karena Ibu susah mengeluarkan susu. Tindakan ini dilakukan sekitar 5-7 menit. Apakah Ibu bersedia, Bu? Jika Ibu bersedia, saya izin untuk menyiapkan alat yang akan digunakan ya, Bu. Sebelum melakukan tindakan, alat yang saya gunakan ini ada bengkok, ada sarung tangan bersih, ada tisu, ada pemalas, ada handcuff. Di sini saya akan mencuci tangan mengangkat. Dan menggunakan sarung tangan bersih. Ibu, saya izin untuk memposisikan Ibu. Apakah Ibu merasakan pusing? Ibu sedikit. Oke, baik Bu, saya akan memasang ini di kaki Ibu, mengolahnya. Ini ya Bu. Ibu tarik nafas selama 4 detik, tahan 2 detik, dan hembuskan melalui mulut 8 detik. Tindakan ini kita ulang selama 3 kali. Saya hitungan ketiga Ibu mulai. Dan dalam hitungan ketiga Ibu boleh batuk dengan keras. Bengkok ini telah diisi cairan desinfektan. Ibu bisa tarik nafas selama 4 detik, ditahan 2 detik, dan hembuskan melalui mulut 8 detik. Nanti di akhir ketiganya Ibu batuk yang keras ya Bu. Bisa Bu? Oke Ibu. Ibu tarik nafas 4 detik, tahan, hembuskan. Lagi Bu, tarik nafas, tahan, hembuskan. Sekali lagi Bu, tarik nafas, tahan, hembuskan, batuk. Oke, baik. Sangat baik ya Ibu melakukannya. Terima kasih. Saya izin untuk menyatakannya sudah dilakukan. Ibu sabar kembali. Oke, saya izin untuk menyiapkan alat ya Bu. Ibu, bagaimana perasaan Ibu setelah dilakukan batuk efektif? Kemudian saya akan melakukan imunisasi kepada Ibu Fitri pada hari Selasa tanggal 28 Juli 2024 pukul 11.45 telah dilakukan batuk efektif dengan hasil normal. Karakteristik berwarna hijau kekuningan dan bentuknya cair, dengan respon pasien merasa lebih lega.